Pamiarsa, Perumda Tirta Amerta Buana utawi TAB Tabanan kantun mautsaha ngwantu krama mangda sida ngemolihang ayahan toya bersih. Pangupaya inucap pinaka panglantur Peraturan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral utawi Permen ESDM nomor 259 tahun 2022 tentang pembatasan melakukan pengeboran atau penggalian eksploitasi air tanah dalam bentuk sumur bor. Kasubag Humas Perumda TAB Tabanan Wayan Agus Swanjaya maosang, medalnyane Permen ESDM nomor 259 tahun 2022 tentang standar penyelenggaraan izin pengusahaan air tanah ngawinang krama nenten ngawag antuk nglaksanayang pengeboran, santukan patut anutin uger-uger miwah prasarat sane patut kajangkepin. Uger-uger inucap wantah matatujon antuk nyelehin eksplorasi air tanah. Yening nenten kaurati becik, majanten penedunan muka tanah sangkaning eksploitasi air tanah sida mamargi ring samian Kabupaten Tabanan taler Bali. Kahanan inucap taler ngawinang tanah embit. Nampenin pawatesan inucap, Perumda TAB Tabanan ngicenin penampen malarapan ngwantu ayahan toya bersih majeng krama nglintangin gebyar sambungan air minum murah antuk ngicen diskon pemasangan sambungan rumah tangga SR baru utawi penyambungan kembali. Kaaptiang malarapan kebijakan Permen ESDM nomor 259 tahun 2022, nenten wantah malih krama Tabanan sane meweh molihang ayahan toya bersih. Manut Agus Swanjaya, gebyar sampun kabungkah tanggal 3 Juli sane lintang tur mamargi kantos tanggal 31 Agustus sane jagi rauh. Program puniki taler kasanggra dahat becik olih krama ring Tabanan, utamannyane olih krama sane sadurungnyane ngangge sumur bor utawi pam swadaya. Sinarengan ring gebyar inucap, Perumda TAB masumeken antuk setata ngraksa tur nincapang ayahan malarapan mastikayang kontinuitas distribusi toya majeng pelanggan. Kantos tanggal 20 Juline lintang kauningin wilangan pendaptar sane katrima ring kantor pusat miwah kantor unit sampun 366. Bisnis Bali nguningayang.